Lala, what are you doing? Lala, aya baya. Lala, aya baya. Så får man inte göra. Titta på pappa. Lala, farligt ha. Lala, aya baya. Aya baya la. Lala. Aya baya. Aya baya lala. Okej, det är farligt, okej. Okay? Aya baya. Aya baya lala. Okej. Okay? Farligt det här.